سلام، نتمنى تكونوا مزيان. في هذا الفيديو نشوفوا devoir 2 من كتاب المفيد deuxième bac PC SVT. à calculer les limites suivantes. Donc عندنا la limite الأولى, la limite lorsque x tend vers 2, racine cubique x plus 6 moins 2 sur x au carré moins 2x. donc إلا عوضنا directement غتجينا 0 على 0. donc هنايا racine cubique ديال lorsque x tend vers x tend vers 2. donc غنكتب هنا مباشرة x plus 6 donc moins 2 à la puissance 3. donc هنا racine cubique مع puissance 3 غتحيد لا racine, وهنا عندي moins 2 à la puissance 3 مقسومة على عندنا x au carré. donc x au carré moins 2x راه هي x facteur x moins 2 facteur le conjugué قلنا هو racine cubique x plus 6 au carré plus racine, donc plus 2 fois racine cubique x plus 6 plus 2 au carré هي 4 égale la limite lorsque x tend vers 2 عندنا هنا x plus 6 moins 8 هي x moins 2 على x facteur x moins 2 facteur. donc هاد لو conjugué غنكتبو هنايا. donc هنا عندنا x moins 2 غنختازلو x moins 2 مع x moins 2 غتبقى لينا لا ليميت lorsque x tend vers 2. هنا غيبقى لينا 1 وهنا غيبقى لينا x facteur racine cubique x plus 6 au carré plus 2 x plus 6 racine troisième plus 4 donc تتساوي. هنا غنعوضو x par 2 donc عندي هنا 1 sur عندنا 2. هنا عندي racine cubique 8 هي 2 2 au carré هي 4 donc عندنا 4 plus 4 plus 4 donc هي 1 sur 2 fois 12 هي 1 sur 24. donc la première limite هي 1 sur 24. La deuxième limite هي la limite lorsque x tend vers plus l'infini. racine cubique ديال x à la puissance 3 plus x plus 1 moins racine quatrième x à la puissance 4 plus 1 sur 2x. donc هنا غنفاكتوريزيو par x. donc هاد la limite هي la limite lorsque x tend vers plus l'infini. عندنا هنا racine cubique عندي x à la puissance 3 facteur 1 donc غنحاول نكبر هنايا نكتبها. donc تتساوي la limite lorsque x tend vers plus l'infini. عندي racine cubique x à la puissance 3 facteur 1 plus donc x نقسم على x à la puissance 3 هي 1 sur x au carré plus 1 sur x à la puissance 3 moins donc هنا عاوتاني عندنا racine quatrième x à la puissance 4 facteur 1 plus 1 sur x à la puissance 4 مقسومة على 2x. donc تتساوي la limite lorsque x tend vers plus l'infini. هنا عندي x racine 1 plus 1 sur x au carré plus 1 sur x à la puissance 3 moins x racine 1 plus 1 sur x à la puissance 4 مقسومة على 2x. هنا غنسامبليفيو ب x دونك غيمشي هاد x هذا مع هذا مع هذا غتبقى لينا هي لا ليميت x tend vers plus l'infini. donc racine 1 plus 1 sur x au carré plus 1 sur x à la puissance 3 moins racine 1 plus 1 sur x à la puissance 4 sur 2. donc هادي lorsque x tend vers plus l'infini 1 sur x à la puissance 3 elle tend vers 0 هادي 0. donc هنا عندي racine 1 plus 0 هي 1 وهنا عاوتاني عندنا 1 هادي tend vers 0 donc 1 moins 1 sur 2 donc هادي هي 1 moins 1 sur 2 هي 0 égale 0. donc la deuxième limite تتساوي 0. la troisième limite هي غنعملو ب x هنا la limite lorsque x tend vers plus l'infini. عندي هنايا x moins racine cubique
وغنعملو ب x à la puissance 3. Donc x à la puissance 3 facteur 5 sur x, حيت هنا عندي x au carré غتبقى لي هنا sur x plus 1 sur x au carré plus 1 sur x à la puissance 3. Donc تتساوي la limite lorsque x tend vers plus l'infini. عندي هنا x facteur، هنا عندي 1 وهنا عندي moins. دونك هاد x هذا هو اللي عملت به، غتبقى لينا racine 5 sur x plus 1 sur x au carré plus 1 sur x à la puissance 3. Donc égal عندنا la limite ديال x lorsque x tend vers plus l'infini هي plus l'infini. هنا عندي 0 0 0 دونك هذا racine 0 1 moins 0 هي 1 1 fois plus l'infini هي plus l'infini. دونك هادشي كامل entre parenthèses كيساوي 1 وهادي plus l'infini fois 1 هي plus l'infini. سيغ دونك انا خصنا نكتبو علاش كار. دونك انا حيت باش ما يجينيش الفيديو طويل داكشي علاش تنحاول نسرع. دونك كار لا ليميت، دونك لا ليميت lorsque x tend vers plus l'infini ديال 5 sur x égale la limite lorsque x tend vers plus l'infini 1 sur x au carré égale la limite lorsque x tend vers plus l'infini ديال 1 sur x à la puissance 3 égale 0 et la limite donc هادي كاملة كتساوي 1 حيت هادو égale 0 و la limite lorsque x tend vers plus l'infini ديال x égale plus l'infini. donc bien sûr هنا خصكم جوستيفيو علاش la limite تتساوي plus l'infini. La limite lorsque x tend vers 2 x à la puissance 3 moins 3x au carré plus 4. donc sur هاد البولينوم il عوضنا directement donc جينا 8 moins donc 8 plus 4 هي 12 وهنا عندي moins 3 fois 4 هي moins 12 donc هنا عندي 0 وهنا عندنا 5 fois 4 هي 20 20 donc 20 moins 6 هي 14 و moins 7 fois 2 هي moins 14 donc 0 على 0 forme indéterminée. donc هنا donc puisque إلا عوضنا هنايا إلا عوضنا هاد البولينوم هادي بدو كتعطينا 0 دونك يعني أن 0 غاسين ديال هاد البولينوم يعني إلي ديفيزيبل باغ x موان 2. هنايا إلا عوضت عندي 8 دونك إلا عوضنا x باغ 2 عندنا 8 موان دونك 8 قلنا بلس 12 موان 12 هي 0 يعني أن هاد البولينوم هادي راه هي إلي ديفيزيبل باغ x موان 2 يعني 2 0 دو سو بولينوم يعني أن غنديرو لا ديفيزيون أوكليديان ديال هادي على x موان 2. انا درت لا ديفيزيون اوكليديان ديال هاد البولينوم على x موان 2 دونك عطاتني x موان 2 فاكتور x au carré moins x موان 2. دونك لا ليميت lorsque x tend vers 2 هي x موان 2 x au carré moins x موان 2. بالنسبه للثانيه دونك حتى هي لا ديفيزيون اوكليديان هي 5x au carré moins 7x moins 6 على x موان 2 هي x موان 2 فاكتور 5x plus 3 donc il y a x moins 2 facteur 5x plus 3. donc غتبقى عندنا la limite lorsque x tend vers 2 x au carré moins x moins 2 sur 5x plus 3. هنا on remplace x par 2 غتولي عندنا 4 moins 4 هي 0 sur donc عندي هنايا 13 0 sur 13 هي 0 donc هاد لا ليميت حتى هي تتساوي 0. la limite numéro 5 donc هي la limite lorsque x tend vers plus l'infini racine carrée ديال x à la puissance 3 sur x plus 2 moins x. donc هنا غندير لو كونجوغي ديال racine carrée x3 sur x plus 2 moins x. donc هي la limite lorsque x tend vers plus l'infini donc le conjugué ديال هذا هو racine x au cube sur x plus 2 plus x. donc غتولي عندي هنا x à la puissance 3 sur x plus 2 moins x au carré مقسومة على racine x 3 sur x plus 2 plus x égale la limite x tend vers plus l'infini. donc هنا إلا وحدت المقام غتجيني هنايا x plus 2 وهنا عندي x à la puissance 3 moins x à la puissance 3 moins 2x au carré مقسومة على racine x à la puissance 3 على x plus 2 plus x.
دونك هنا غنسامبليفيو، عندنا إكس على بوسونس 3 مع موان إكس على بوسونس 3، غتبقى لينا لا ليميت إكس تون فيغ بلوس لانفيني، عندي موان دو إكس أو كاري، وهنا عندي إكس بلوس دو فاكتور. دونك هنا عندنا، هنا عندي إكس أو كاري وهنا عندي إكس، دونك هنا غنحاول نعمل بإكس. دونك عندي غاسين، دونك عندنا إكس نخرجو هنا إكس وغتبقى لنا غاسين إكس. دونك عندي إكس أو كاري فوا إكس، غاسين إكس أو كاري هي إكس، ها هي خرجتها، غتبقى ليا غاسين إكس على إكس بلوس دو بلوس إكس. دونك تتساوي لا ليميت إكس تون فيغ بلوس لانفيني، عندنا موان دو إكس أو كاري، وعندي هنايا دونك هاد الإكس هذا غنعمل بيه وغنخرجو هنايا على برا، غتولي عندي دونك نعمل بإكس أو كاري، غتولي عندي إكس أو كاري هنا فاكتور، غتبقى ليا هنا أن بلوس دو سور إكس، حيت هنا عملت غير بإكس وحدة، وهنا هاديك الإكس الثانية. دونك هنا عندي إكس أو كاري، جاتني إكس من هنا وجاتني إكس من هادو بجوج، دونك هادي فاكتور. غتبقى ليا هنا غاسين هاد الإكس خرجتها، هنا عاوتاني نختزل، عندي هنا غتبقى ليا واحد، دونك هاد الإكس غنزلها هنا لتحت، تولي عندي واحد على واحد زائد جوج على إكس، دونك زائد واحد حيت عملنا بإكس. فوالا دونك هنايا عندي إكس أو كاري مع إكس أو كاري، غتختزل هادي مع هادي، غتبقى ليا موان دو، دونك إيكال موان دو مقسومة على، عندي دو سور إكس هادي طون فيغ زيرو، دونك زيرو بلوس أن، عندي هنايا واحد، وهادي عندي دونك عندي واحد هنا على برا، نحسبو هادي عاوتاني، عندي هنا زيرو وعندي هنا واحد زائد واحد هي جوج، دونك هنا فوا دو، يعني هي موان دو سور دو هي موان زان. دونك لا سانكيام ليميت تتساوي موان زان. La limite, donc lorsque x tend vers plus l'infini, x au carré facteur 1 sur racine x moins 1 sur racine x plus 1, هي la limite x tend vers plus l'infini. Donc bien sûr هنا عوضنا directement غتجيني هنا هادي 0 moins 0 وهادي plus l'infini fois 0 forme indéterminée. Donc غادي نديرو لو كونجوغي، هنا بعدا نحسب واحد المقام، عندي x au carré، عندنا racine x plus 1، وهنا عندنا غاسين إكس بلوس أن موان غاسين إكس. دونك هادي تتساوي لا ليميت إكس طون فيغ بلوس لانفيني إكس أو كاري على غاسين، دونك هنا عندي غاسين إكس أو كاري بلوس إكس عامل، دونك هذا غنديرولو لو كونجوغي ديالو، عندي إكس بلوس أن موان غاسين إكس، دونك هي لا ليميت إكس طون فيغ بلوس لانفيني، عندي إكس أو كاري على غاسين إكس أو كاري بلوس إكس، وهنا غندير لو كونجوغي غنضربو في غاسين إكس بلوس أن بلوس غاسين إكس، غتولي هي إكس بلوس أن موان إكس على غاسين إكس بلوس أن بلوس غاسين إكس. هنا غنسامبليفيو إكس مع موان إكس، غتبقى لينا هي لا ليميت إكس طون فيغ بلوس لانفيني، هنا خصني نسامبليفي بإكس غاسين إكس، دونك عندي هنايا إكس أو كاري، عندي إكس أو كاري في الوسط، إكس أو كاري فوا أن هي إكس أو كاري، وهنا عندي دونك عندي هادي فوا هادي بلوس غاسين إكس فوا، دونك هنا غنعمل بغاسين إكس، عندي هادي غنعمل هنا بإكس في لا غاسين على برا، دونك عندي غاسين إكس أو كاري فاكتور أن بلوس أن سور إكس، هادي الأولى، والثانية هادي دونك غنعملو بغاسين إكس، دونك عندنا غاسين إكس فاكتور أن بلوس أن سور إكس بلوس غاسين إكس، دونك هادي تتساوي ليميت إكس طون فيغ بلوس لانفيني إكس أو كاري مقسومة على، عندي غاسين إكس أو كاري هنا إكس ستريكتومون بوزيتيف، يعني إكس أو كاري راهي غاسين إكس أو كاري هي إكس، دونك لا فالور أبسولو دو إكس لوغسكو إكس طون فيغ بلوس لانفيني راهي هي إكس فوا غاسين أن بلوس أن سور إكس،
وهنا عاوتاني غنعملو قلنا براسين إكس، دونك غتعطيني راسين إكس فاكتور دونك عندي راسين أن بلس أن سور إكس بلس أن. فوالا دونك هاد راسين إكس غنجيبو هنا، غتولي عندي هي لا ليميت إكس طون فيغ بلس لانفيني، عندي إكس راسين إكس راسين إكس، وغتبقى ليا راسين دونك هادشي فوا راسين أن بلس أن سور إكس فوا دونك عاوتاني هنا عندي راسين أن بلس أن سور إكس بلس أن. وهنا عندي إكس أو كاري راه هي إكس فوا راسين إكس، دونك هي إكس راسين إكس راسين إكس. دونك غنختازل هادو، غنختازل إكس راسين إكس مع إكس راسين إكس، غتبقى ليا هي لا ليميت إكس طون فيغ بلس لانفيني ديال راسين إكس على راسين أن بلس أن سور إكس فاكتور راسين أن بلس أن سور إكس بلس أن. دونك هنايا هادي إل طون فيغ زيرو، دونك زيرو بلس أن هي أن، دونك هدا إل طون فيغ أن وهذا حتى هو إل طون فيغ أن. أن بلس أن هي دو، يعني هي راسين إكس سور دو، و إكس طون فيغ بلس لانفيني بلس لانفيني سور دو راه هي بلس لانفيني، دونك لا ليميت هي بلس l'infini. Partie 2, devoir 2, page 79. Question B, classer les nombres suivants par ordre décroissant. عندنا racine dixième 6, racine 2, racine cinquième 3 et 1. كما تلاحظوا هنا عندنا هاد لي 3 nombres كبر من 1. دونك عندي racine 2 هي تقريبا 1,41، وعندي هنا 1، دونك racine 2 كبر من racine 1 اللي هو 1. racine cinquième 3 تا هو كبر من racine cinquième 1. et racine dixième 6 كبر من racine dixième 1 اللي هو 1. فوالا دونك ولكن باش نقارنوا هادو مع بعضياتهم دونك ما يمكنش ليا. دونك عندي racine 2 racine cinquième 3، دونك باش نقدر نقارنهم خاصني نوحد ليهم لا racine énième. دونك كيفاش نوحدو لا racine énième؟ عندي هنا racine dixième، هنا عندي racine carré، وهنا عندي 5. دونك هنايا راه عندي 2، دونك racine carré هنا تتكون عندي 2. غادي نشوفوا لو PPCM ديال هاد لي 3 نومبر. دونك لو بلي بتي ملتيبل كومون ديال 10 2 et 5 هو 10. دونك لو PPCM هنا لو PPCM ديال 10 2 et 5 هو 10. يعني هنا خص يكون عندي فيهم بربعة بهم لا راسين ديزيام. دونك هنا عندي راسين كاري، خاصني ندير هنايا فوا 5 وهنا 5. دونك عندي راسين إنيام أ على بويسونس ان راه هي أ. عندي هنا غادي ندير فوا 2 وهنا أو كاري، وهنا بيان سور دونك راسين ان راه هي راسين ديزيام على بويسونس 10 ولا غير راسين ديزيام، دونك هي 1. دونك هادي راه هي. فوالا دونك غتولي عندي راسين ديزيام 6، وهذه هي راسين ديزيام 2 على بويسونس 5 هي 32، وهذه هي راسين ديزيام 3 أو كاري هي 9، وهنا عندنا راسين ديزيام راه هي 1. دونك هادو كاملين كبر من 1. فوالا دونك دابا بيسكو عندنا يعني لا ميم راسين، دونك عندي راسين ديزيام فيهم كاملين، غادي نقارن هاد لي نومبر هادو. دونك هنا عندي راسين ديزيام هي 1. عندي هنايا 32، دونك 32 هي كبيرة، دونك غتكون عندي 32 كبر من 9 كبر من 6، دونك كبر من 9 كبر من 6 اي كبر من 1. ونديرو لا راسين ديزيام دو 32 كبر من راسين ديزيام 9 كبر من راسين ديزيام 6 كبر من 1. دونك راسين ديزيام 32 هي راسين 2، دونك هذه هي راسين 2 par suite.
racine dixième 32 قلنا هي racine 2 كبر من هادي racine dixième 9. شحال هي racine dixième 9 هي racine cinquième 3. donc هي racine cinquième 3 et racine dixième 6 هي هادي. donc racine dixième 6 كبر منها. C, simplifions les nombres suivants. عندنا A égale racine troisième 4 fois racine troisième racine carré 2 sur racine huitième 4 fois racine 2. donc هنايا غادي تكون عندي هنا باش نوحدو لا racine. هنا عندي 3 هنا عندي racine carré donc هنا عندي 2 هنا عندي 2 donc يكون عندي racine واحد فيه 3 fois 2 fois 2 فوالا تولي هي 2 à la puissance 1 sur 12. donc هذه A تتساوي racine cubique 4 donc هي 4 à la puissance 1 sur 3 fois donc قلنا هذه غتولي عندنا 2 à la puissance 1 sur 12. عندي 3 fois 4 هي 1 sur 12 وعندي هنايا 4 à la puissance 1 sur 8 fois 2 à la puissance 1 sur 2 égale عندنا 4 هنا à la puissance 1 sur 3 هنا à la puissance 1 sur 8 غتولي عندي هي 4 à la puissance 1 sur 3 moins 1 sur 8 fois 2 à la puissance 1 sur 12 moins 1 sur 2 égale هي 4 à la puissance donc هنا عندي 24 عندنا 8 moins 3 هي 5 sur 24 fois 2 à la puissance عندنا هنايا 24 وعندي 2 moins 12 هي moins 10 donc هي بالنسبة لهنايا 4 راهي 2 au carré donc هادي نورمالمون راهي 2 au carré donc au carré غتولي عندي 2 fois 5 هي 10 donc هنايا 5 fois 2 sur 24 غادي تولي عندي هي 2 à la puissance نختزلو 2 مع 2 هنا تبقى لنا 5 sur 12 fois عندنا 2 à la puissance حتى هنا نختزلو par 2 تبقى moins 5 sur 12 donc هذه هي 2 à la puissance 5 sur 12 moins 5 sur 12 هي 2 à la puissance 0 هي donc la première تتساوي دابا نشوفو B. عندنا B هي racine troisième 729 fois racine carrée 81 fois 9 à la puissance 5 sur 2 sur racine troisième 3 à la puissance 20 donc هذه تتساوي عندنا هنا يعني غيكون عندي racine إنيام واحد هو 3 fois 3 يعني racine neuvième donc غتكون عندي هنا racine 9 وعندي 729 هي 3 à la puissance 6 3 à la puissance 6 fois donc هنا la même chose عندي 2 fois 2 يعني racine quatrième 81 donc هي 9 au carré هي 3 à la puissance 4 fois 9 à la puissance 5 sur 2 donc هي 3 au carré à la puissance 5 sur 2 sur on a 3 à la puissance 20 sur 3 donc on a à la puissance 1 tiers égale donc هذه هي 3 à la puissance 6 sur 9 fois 3 هنا donc racine quatrième 3 à la puissance 4 هي 3 fois 3 donc هنا عندي 2 fois 5 sur 2 غنختزلو 2 مع 2 غتبقى لينا 3 à la puissance 5 fois donc هنا عندي 3 à la puissance عندي 20 sur 3 غتولي هنا moins 20 sur 3 وغنجمعو هاد لي بويسونس غتولي عندي هي 3 à la puissance
هي 3 à la puissance. Donc à la puissance indice 6 sur 9 هي 2 sur 3. 2 sur 3 plus 1. 1 هي 3 sur 3 plus 5 هي 15 sur 3 moins 20 sur 3. Donc هي عندي 3 à la puissance. عندنا هنايا 2 plus 3 هي 5. 5 plus 15 هي 20. Donc هي 20 moins 20 sur 3. يعني هي 3 à la puissance 0 هي 1. Donc هي La troisième partie, question D, soit f une fonction continue sur l'intervalle 0,1, telle que quel que soit x appartient à 0,1, fx compris entre 2 et 3. Pour tout x appartient à 0,1, on pose g de x égale x fx moins 2. 1. Justifier la continuité de la fonction g sur l'intervalle 0,1. La question 1, justifier la continuité de la fonction g sur l'intervalle 0,1. La fonction g de x est le produit x fois f de x. ونزيد عليه la fonction moins 2. بالنسبة ل x fois f de x عندي x fonction polynôme, donc elle est continue sur R, ويعني أنها continue sur n'importe quel intervalle inclus dans R. بالنسبة ل f de x هي elle est continue sur l'intervalle 0,1, يعني le produit elle est continue sur l'intervalle 0,1 comme produit de deux fonctions continues sur l'intervalle 0,1. Donc on a x f de x, donc on a la fonction f de x f de x, le produit x fois f de x est continu sur 0,1, donc sur l'intervalle sur 0,1. Donc علاش حيت x fonction polynôme elle est continue sur R, donc راها continue sur 0,1 و f de x راه عطيناها في لي دوني عطينا بأنها elle est continue sur 0,1. Donc elle est continue sur 0,1 comme produit de deux fonctions continues. Deux fonctions continues sur 0,1. Donc هنا il a عليها moins 2, donc fonction constante de la fonction polynôme, donc on continue sur l'intervalle 0,1. D'où la fonction g donc x f de x moins 2 est continue sur l'intervalle 0,1. Voilà, donc on a la continuité de la fonction g sur l'intervalle 0,1. 2. Déterminons le signe des nombres g0 et g1. Donc on a g de x et x f de x moins 2. Donc g de 0, on a g0 égale 0 fois f0 moins 2. Donc il y a 0 fois f0, donc il y a 0 moins 2, donc il y a moins 2. C'est-à-dire g de 0, يعني il est strictement négatif. G0 est strictement négatif. D'abord نشوفو G1 هي 1 fois F1 moins 2 هي donc هنا غنديرو l'encadrement. عندنا F1 il est compris entre 2 et 3, donc quel que soit x appartient à 0,1. عندنا que F1 est compris entre 2 et 3. Donc هادي G1 بغينا نعرفو لو سين ديالها هي F1 moins 2. Donc هنا avec ولا et on sait que F1 donc هنا quel que soit x appartient à 0,1. عندنا quel que soit x appartient à l'intervalle 0,1. عندنا que fx inférieur strictement à 3 et supérieur strictement à 2. يعني إلا كان x égale 1 غتكون عندي F1 inférieur strictement à 3 supérieur strictement à 2. Donc F1 moins 2, donc هادي غتعطيني que F1
moins 2 elle est strictement positif. هنا إلا نقصت moins 2 غتعطيني strictement positif. Donc elle est strictement positif. On déduire que il existe C appartient à l'intervalle 0,1 tel que FC égale 2 sur C. Donc بالنسبة لهاد FC égale 2 sur C donc هادي راه هي donc عندي هنا C نجيب C هنا تجيني C fois FC égale 2 يعني هادي غتولي عندي moins 2 égale 0. donc هادي تتكافئ que CFC C fois FC moins 2 égale 0 و CFC moins 2 راه هي GC. donc هنا si on remplace x par c غتجيني GC égale C fois FC moins 2 يعني هادي هي la fonction GC. donc هادي هي GC. يعني هنا غادي نطبقو le théorème des valeurs intermédiaires sur la fonction G. Donc il existe C appartient à l'intervalle 0,1 tel que GC égale 0. خص عندي la fonction G continue sur l'intervalle 0,1 وخص يكون عندي le produit G0 fois G1 خصو يكون strictement négatif. donc باش نقول بأن يعني d'après TVI عندنا que هاد l'équation GC égale 0. donc la première condition عندنا la continuité de la fonction G sur l'intervalle 0,1 donc on a déduire d'après les questions précédentes. On dit la première question on dit G continue sur l'intervalle 0,1 donc on a G est continu sur 0,1 et continue sur 0,1. donc là la première condition. Et on a donc la deuxième condition, on a le produit. Donc on dit G0 strictement négatif ou on dit G1 strictement positif. Donc le produit d'yellow est strictement négatif. Et on a donc G0 fois G1 strictement négatif. Donc d'après le théorème des valeurs intermédiaires, donc TVI, il existe C appartient à l'intervalle 0,1 tel que GC égale 0. donc ici seulement si GC قلنا هي CFC moins 2 égale 0. voilà donc تتكافئ donc que il existe C appartient à l'intervalle 0,1 tel que GC هي CFC moins 2 égale 0 et il existe C appartient à l'intervalle 0,1 FC هي 2 sur C. voilà donc il existe C appartient à l'intervalle 0,1 tel que FC égale 2 sur C. Montrant que l'équation racine x moins 3 égale 8 sur x au carré admet une solution unique sur l'intervalle 3 sur 4. Donc on pose la fonction hx, donc hx égale racine x moins 3 moins 8 sur x au carré. donc on va le théorème des valeurs intermédiaires باش نبينو que l'équation hx égale 0 admet une solution unique sur l'intervalle 3 sur 4. donc خاصني نحقق 3 conditions. la première هو la continuité de la fonction h sur l'intervalle 3 sur 4. la deuxième condition c'est qu'on a dit le produit h3 fois h4 c'est strictement négatif. et la condition qui a l'unicité هو هي la monotonie donc تكون strictement croissante ou strictement décroissante la fonction h bien sûr. donc بالنسبة la continuité عندي la fonction hx هي racine x moins 3 donc عندي فاش كتكون عندي fonction irrationnelle donc racine x moins 3 عندي la fonction اللي وسط la racine هي x moins 3 donc elle est continue sur R fonction polynôme. donc la continuité premièrement on la continuité on a
x moins 3 est continue sur R. Donc, elle est continue sur l'intervalle 3 sur 4. C'est la fonction polynôme, bien sûr. Donc, elle est continue et positive. Continue et positif sur l'intervalle 3 sur 4. Donc, on a l'encadrement. On dit x supérieur ou égal à 3, x moins 3 supérieur ou égal à 0. Donc, elle est continue et elle est positive sur l'intervalle 3 sur 4. Donc, on a la fonction racine. Donc, la fonction donc, x racine x moins 3, elle est continue sur l'intervalle 3, 4. D'abord, on a la fonction moins 8 sur x au carré. Donc, elle est continue sur l'intervalle sur R étoile. Donc, elle est continue sur R étoile. Et elle est continue sur n'importe quel intervalle inclus dans R étoile. Donc, 3 sur 4 inclus dans R étoile. Elle est continue sur l'intervalle. Et on a la fonction moins 8 sur x au carré est continue. Donc, elle est continue sur l'étoile, donc elle est continue sur l'intervalle 3 sur 4. 3, 4. Pardon. Donc, elle est continue sur 3, 3, 4. Donc, la somme de les deux fonctions, ou la fonction h, elle est continue sur l'intervalle 3 sur 3, 4. D'où la fonction h, donc la fonction h est continue sur l'intervalle 3, 4. Voilà, donc la continuité est non. Deuxièmement, on voit le produit H3 fois H4. Donc, deuxièmement, on a H3. Donc, on va H3 شحال تتساوي H3 هي donc il y a 0 moins donc il y a moins 8 sur 9. Il est strictement négatif. Et on va H4. H4 il y a racine 1 donc il y a 1 moins 8 sur 16 donc moins 1 demi. Il y a 1 sur 2 et il est strictement positif. Donc on dit واحد négatif ou l'autre positif, يعني le produit ديالهم est négatif. Donc le produit H3 fois H4 il est strictement négatif. Donc هذا pour la deuxième condition. قالينا la dernière condition ديال la monotonie. Troisièmement, باش نعرفوا la monotonie de la fonction h خاصنا نديرو la dérivée ديالها. Donc عندي هذه هي la fonction h. عندي هذه donc هذه il est dérivable sur R étoile. هذه il est dérivable sur 3 plus l'infini. Donc هذه la fonction كاملة elle est dérivable sur l'intervalle ouvert 3 plus l'infini et elle est dérivable sur l'intervalle 3, 3, 4. Donc غادي تكون عندي h on a h est dérivable sur l'intervalle, donc sur l'intervalle 3, 4. Et 3 plus l'infini. Voilà, donc quel que soit x appartient à l'intervalle, quel que soit x appartient à l'intervalle 3, 4. عندنا h'x تتساوي donc نديرو la dérivée ديال la fonction h. عندي racine x moins 3 moins 8 sur x à la puissance 2 prime. Donc هذه h'x تتساوي la dérivée ديال x moins 3. donc عندي la dérivée ديال x moins 3 هي 1 على 2 racine x moins 3 moins donc عندي هنايا غنديرو la dérivée ديال 8 sur x au carré. donc عندي هنا x à la puissance 4. عندي 0 donc هنا غتجيني moins 2 donc moins 16
fois x, donc il y a plus 16x. Voilà, donc il y a 1 sur 2 racine x moins 3 plus 16 sur x à la puissance 3. Donc هنا عندي x كاين في l'intervalle 3 4 يعني x supérieur strictement à 3 يعني هذا il est positif strictement وهذا il est strictement positif. Donc h' est strictement positif sur l'intervalle 3 4. Donc كنستنتجو بأن la fonction h est strictement croissante. Donc h est strictement croissante sur l'intervalle 3 4. Donc sur l'intervalle 3 3 4. Voilà, et par suite la fonction, donc l'équation hx égale 0 عندها une solution unique. هنا l'intervalle fermé, donc l'intervalle fermé عندي h de 3, h il est défini là 3 sur 4, donc h3 هي moins 8 sur 9. H est strictement croissant sur l'intervalle 3 4. Donc on a les trois conditions, on a la continuité, on a le produit négatif, on a strictement monotone. Donc d'après le théorème des valeurs intermédiaires, et par suite d'après le TVI, l'équation, donc l'équation hx égale 0, hx égale 0 اللي هي l'équation, donc اللي هي l'équation racine x moins 3 égale 8 sur x au carré admet une solution unique. Donc هاد l'équation هادي اللي هي racine x moins 3 égale 8 sur x au carré admet une solution. Donc هي هادي l'équation admet une solution unique sur l'intervalle 3 4. Voilà, donc هي la réponse de la question E. Voilà, donc d'abord on a la dernière partie devoir 2. Donc la question f, soit f la fonction numérique définie sur l'intervalle i égale moins 1 plus l'infini par x plus 3 moins 2 racine x plus 1. La première question, vérifier que la limite de f de x égale plus l'infini lorsque x tend vers plus l'infini. On a la limite lorsque x tend vers plus l'infini de f de x. Il y a la limite f de x, il y a x plus 3 moins 2 racine x plus 1. Donc هنا إلا حسبناها directement غتجيني plus l'infini وهذه plus l'infini fois moins 2 هي moins l'infini غتجيني plus l'infini moins l'infini forme indéterminée. donc هنايا باش نديرو لو كونجوغي دونك غتجيني طويله. عندي هنايا حيت عندي هنا دونك ما عنديش نفس لو كوفيسيون، عندي هنا 1 عندي هنا موان 2. دونك شنو غنديرو غادي نحاولو نفرقو نحسبو هادي لا ليميت ديالها بوحدها نحاولو نفرقوها. دونك تتساوي لا ليميت lorsque x tend vers plus l'infini عندي هنا x plus 1 plus 2 donc 3 هي 1 plus 2 وغنعمل par 2 donc 2 facteur 1 moins racine x plus 1. donc la limite ديال هادي plus l'infini هنا نديرو le conjugué donc تتساوي la limite lorsque x tend vers plus l'infini ديال x plus 1 plus 2 donc 2 facteurs عندي هنايا le conjugué هو 1 plus racine x plus 1 وهنا غتبقى ليا 1 moins x moins 1 donc غتبقى لينا moins x. donc هنايا 1 moins x moins 1 غتبقى moins x. donc هي la limite lorsque x tend vers plus l'infini x plus 1 moins 2 donc عندي هنايا عندي moins 2x sur 1 plus racine x plus 1.
Voilà, donc on a par x, il y a la limite lorsque x tend vers plus l'infini, x facteur 1 plus 1 sur x moins 2 sur 1 plus racine x plus 1. Donc lorsque x tend vers plus l'infini, il tend vers 0. هذا حتى هو il tend vers 0. Donc هنا عندي plus l'infini 2 sur plus l'infini عندي هادي 0. غيبقى لي هنا entre parenthèses يبقى لي 1. Donc 1 fois plus l'infini هي plus l'infini. Donc car la limite lorsque x tend vers plus l'infini de x هي plus l'infini. Et la limite lorsque x tend vers plus l'infini ديال 1 sur x, donc 1 sur x égale 0. Et la limite x tend vers plus l'infini ديال 2 sur 1 plus racine x plus 1 هي égale 0. De justifier la continuité de la fonction f sur l'intervalle i tel que fx هي هذه et l'intervalle i هو moins 1 plus l'infini. Donc تلاحظوا بأن la fonction f هي la somme de deux fonctions. عندنا la fonction polynôme هي x plus 3 وعندنا la fonction moins 2 racine x plus 1. Donc بالنسبة la fonction polynôme elle est continue sur r, donc bien sûr elle est continue sur l'intervalle i. Donc الأولى عندنا on a la fonction x, donc x plus 3 est continue sur R, donc elle est continue sur l'intervalle moins 1 plus l'infini car c'est une fonction polynôme. Donc on a sur l'intervalle moins 1 plus l'infini. Et on a la fonction, et on a, donc on dit la première, et on a la deuxième fonction, هي غنبداو x plus 1, donc on dit x plus 1 et continue. Donc continue et positif sur l'intervalle moins 1 plus l'infini. Donc il est continu sur R, fonction polynôme. Donc il est continu sur R, continue sur l'intervalle moins 1 plus l'infini. Donc on dit x plus 1 هو supérieur ou égal à 0, donc il est positif. Et positif sur l'intervalle, et positif sur l'intervalle moins 1 plus l'infini. Donc la racine ديالها غيكون حتى هو continue sur l'intervalle moins 1 plus l'infini. Donc la fonction x racine x plus 1 est continue sur l'intervalle moins 1 plus l'infini. D'où la fonction moins 2 racine x plus 1, elle est continue sur l'intervalle moins 1 plus l'infini, et continue sur l'intervalle moins 1 plus l'infini. Et par suite la fonction f اللي هي la somme ديال هاد les deux fonctions, donc ديال هادي et هادي, elle est continue sur l'intervalle moins 1 plus l'infini. Et par suite f est continue sur l'intervalle sur i اللي هو moins 1 plus l'infini comme somme de deux fonctions continues sur i. 3a, vérifions que pour tout x appartient à i, fx égale x plus 1 racine x plus 1 moins 1 au carré plus 1. Donc on a racine x plus 1 moins 1 au carré plus 1 égale, donc à l'identité remarquable, on a x plus 1, donc racine x plus 1 au carré, racine x plus 1, moins 2 racine x plus 1, plus 1, donc on a plus 1, on dit plus 1, plus 1, plus 1, égale x plus, on dit 3, x plus 3, moins 2 racine x plus 1. Donc هذه هي la fonction f de x, donc هذه هي f de x. D'où quel que soit x appartient à l'intervalle i, on a f de, donc d'abord l'écriture جديدة ديال la fonction f هي هذه f de x هي
racine x plus 1 moins 1 au carré plus 1. La question 3b, on déduire que la fonction f est strictement croissante sur l'intervalle i. Donc, بالنسبة لهاد la question هذا و les questions اللي جايين موراه donc ديال la fonction réciproque. donc هنا عندي l'intervalle i. donc هنا في l'exercice شفنا que l'intervalle i هو moins 1 plus l'infini. donc la fonction elle n'est pas strictement croissante على l'intervalle moins 1 plus l'infini. donc كيما غنوريكم في le graphe ديال la fonction. donc la courbe ديال la fonction نديرها بحال هكا. donc غنوريها لكم في الشكل. elle est strictement croissante à l'intervalle 0 plus l'infini. donc i normalement خاصها تكون هي 0 plus l'infini او نسميوه i prime. donc intervalle جديد غتكون i prime هي 0 plus l'infini. voilà. donc غنشوفوا لا مونوتوني ديال نبينوا لا مونوتوني ديال لا فونكسيون f على l'intervalle 0 plus l'infini. donc كما تلاحظوا f elle est strictement croissante à l'intervalle 0 plus l'infini. وبالنسبة لدونك هذه f moins 1 donc la fonction est la fonction réciproque f moins 1. donc soit x y, deux éléments donc x y, deux éléments de i, deux éléments de l'intervalle i اللي هو 0 plus l'infini. donc اللي هو 0 plus l'infini ماشي moins 1 plus l'infini, tel que x inférieur strictement à y. donc غنديرو l'encadrement. غنحاول نأطر هاد لا فونكسيون هادي. دونك خصني نلقى f de x صغر من f de y. دونك عندي الا كان x صغر من y يعني x plus 1 صغر من y plus 1 يعني لا راسين. دونك هذا ستريكتومون بوزيتيف هذا ستريكتومون بوزيتيف. دونك لا راسين ديال هذا صغر من لا راسين ديال هذا. غندير موان 1 هنا اي موان 1 هنا. دونك راسين x plus 1 موان 1 انفيريور ستريكتومون راسين y plus 1 موان 1. donc هذا بوزيتيف وهذا بوزيتيف. donc au carré غندير au carré racine x plus 1 moins 1 au carré صغر من racine y plus 1 moins 1 au carré. donc غندير هنا plus 1 هنا plus 1 racine x plus 1 moins 1 au carré plus 1 inférieur strictement racine y plus 1 moins 1 au carré plus 1. donc هذه هي la fonction f de x وهذه هي la fonction f de y. donc تلاحظوا ان l'ordre ما تغيرش يعني ان la fonction f est strictement croissante sur l'intervalle 0 plus l'infini. donc f est strictement croissante sur l'intervalle i prime اللي هو 0 plus l'infini. 4a montrant que f admet une fonction réciproque f moins 1 définie sur un intervalle g à déterminer. donc خاص تكون عندي f continue خاصها تكون strictement monotone. donc d'après les questions précédentes لقينا que la fonction f est continue sur l'intervalle moins 1 plus l'infini. donc bien sûr elle est continue sur l'intervalle 0 plus l'infini. donc on a f est continue sur l'intervalle moins 1 plus l'infini. donc il est continu sur l'intervalle 0 plus l'infini اللي سميناه i prime. donc اللي هو 0 plus l'infini. et en plus عندنا f est strictement croissante sur l'intervalle i prime. et on a f est strictement, donc d'après la question 3b on a f est strictement croissante sur l'intervalle i prime اللي هو 0 plus l'infini. donc غنستنتجو بان la fonction f admet une fonction réciproque سميتها f moins 1. هاد la fonction réciproque f moins 1 elle est définie sur l'intervalle g tel que l'intervalle g هو donc g تيساوي لنا f de i prime pardon. donc f de i prime ماشي i هو moins 1 plus l'infini i prime هو 0 plus l'infini. la fonction est croissante يعني غندير هنايا f de 0. donc غنحسبوا l'image de 0 وغنحسبوا la limite de f de x plus l'infini. donc g تيساوي
عندي اف دو زيرو هي دونك عندي ان موان ان هي ان دونك اف دو زيرو هي ان وحسبنا ديجا دونك في لا بروميير كيسيون حسبنا لا ليميت في بلس لانفيني لقيناها هي بلس لانفيني دونك l'intervalle g la fonction f moins 1 est définie sur l'intervalle g اللي هو 1 plus l'infini. وصلنا la dernière question اللي هي 4b. Calculons f moins 1 x pour tout x appartient à g. Donc g اللي هو l'intervalle اللي لقينا اللي هو 1 plus l'infini. Donc g هو 1 plus l'infini. Donc خاصنا نلقاو f moins 1 de x. f moins 1 de x elle est définie sur 1 plus l'infini. Donc quel que soit x appartient à l'intervalle moins 1 plus l'infini, donc moins 1, pardon 1, donc 1 plus l'infini, il est défini sur 1 plus l'infini. Maintenant, f moins 1 de x, f moins 1 de x égale y. Voilà. Donc d'ici et seulement si. Donc d'abord, fy égale x. Donc هنايا بحال غنابليكي f على هاد لا فونكسيون غتجيني f رون f moins 1 هي ليدونتيتي يعني هي x وهنا غتجيني f y. دونك f رون f moins 1 de x هي ليدونتيتي de x هي x ودونك الا ابليكيت هنا f غنابليكيها حتى هنا. دونك هنا غتولي عندي f de y f y تتساوي ليا x اللي هي f moins 1 f رون f moins 1 اللي هي ليدونتيتي. دونك هنايا y هو الانترفال الاول اللي سميناه y'. دونك هنايا عندي quel que soit, y appartient à l'intervalle i', اللي هو 0 plus l'infini. Donc i' اللي هو 0 plus l'infini. Donc دابا عندي هاد y كاين في 0 plus l'infini وهاد x كاين في 1 plus l'infini. Donc غنطلق من هاد l'équation هادي وخاصني نلقى y en fonction de x. Donc ملي غنلقى y en fonction de x donc غادي نكون لقيت لا فونكسيون f moins 1 de x. دونك غادي نبدا من هادي غادي نكتب f y دونك on a f y égale x si seulement si. دونك شنو هي لا فونكسيون y غنشوف الكتابه الثانيه اللي لقينا ديال f دونك اللي هي racine دونك هي racine y plus 1 racine y plus 1 moins 1 au carré plus 1 égale x. Donc خاصني نلقى y en fonction de x. Donc هادي si seulement si غادي نحول موان 1 هنا غتولي عندي راسين y plus 1 moins 1 au carré تتساوي x moins 1. دونك هنا خاصني ندير لا راسين باش نحيد au carré. دونك هادي si seulement si لا راسين ديال pardon oui donc la racine ديال racine y racine y plus 1 moins 1 au carré تتساوي دونك هنايا x فين كاين x كاين في الانترفال 1 plus l'infini يعني x moins 1 elle est positif يعني ما عندي الحق ندير لها لا راسين. دونك غندير راسين x moins 1 حيت عندي هنا x supérieur ou égal à 1. دونك ها هي x elle est supérieur ou égal à 1. دونك هادي سي seulement si هنا باش نحيد الغاسين مع كاري غنديرو لا فالور ابسولو ديال هادي. دونك هي لا فالور ابسولو ديال غاسين y plus 1 moins 1 égal racine x moins 1. دونك دابا باش نحيد لا فالور ابسولو خصني نتحقق من هادي واش لي. دونك عندي نشوف لو سين ديالها عندي y دونك فين كاين y elle est positif y elle est positif. دونك عندي y supérieur ou égal à 0 دونك y plus 1 غيكون supérieur ou égal à 1. دونك racine y plus 1 غيكون supérieur ou égal à racine 1 اللي هي 1. voilà donc supérieur ou égal à 1 يعني أن la racine y plus 1 moins 1 هو elle est positif يعني هادشي اللي وصل لا فالور ابسولو بوزيتيف. دونك غيبقى عندي سين بلس. دونك هنا سي سولمون سي غتكون عندي racine y plus 1 moins 1 donc moins 1 égale racine x moins 1. donc si seulement si racine y plus 1 دونك نكمل فرقة واحدة أخرى. فوالا دونك قلنا هنا غادي نحيدو لا فالور ابسولو غتعطيني دونك هادي وي دونك هنا تتكافئ بان راسين y بلس 1 تتساوي راسين x moins 1 بلس 1. دونك هادشي كامل كنقلبو على y.
si seulement si دونك هنا غنرفع au carré غتولي عندي y plus 1 غيتحيد لا racine وهنا غتولي عندي racine x moins 1 plus 1 au carré. Donc d'abord si seulement si y égale racine x moins 1 plus 1 au carré moins 1. Voilà, donc هذه هي y و y راه هي f moins 1 هي f moins 1 de x. Voilà, donc quel que soit x appartient à l'intervalle 1 plus l'infini اللي هو g, on a f moins 1 de x, f moins 1 de x égale, donc هذه la fonction réciproque ديالنا هي racine x moins 1 plus 1 au carré moins 1 ولكن sur l'intervalle 0 plus l'infini. Donc f عندها la fonction réciproque sur l'intervalle 0 plus l'infini اللي هي racine x moins 1 plus 1 au carré moins 1 et merci.